Nokni simi nongkhorwi duty o thangwi tongmani o lahar patimungo langma chokha bike chaloknaini. Thwi thangnai bike chaloknaini mung wngkha Gopal Debnath. Nok Belonia thana bai khopjak Chitamara amchaio hwnwi sawi mankha. Patimung swrang salni phungo Belonia bwkhaste thana bai khopjak Chitamara Kwcham Bazar amchaio. Thwinai Gopal Debnath Chitamara amchaio kaisa it batani manager post o tongmani sai mankha. Sal brum brumni kahai kheno swrang salo bo nokni simi duty o thanani bagwi TR08G 4913 number ni bike bai khlaiwi thangwi tongmani. Chitamara Kwcham Bazar amchaio sokphai kheno TR01 AC 1750 number ni khungsa malkhung Gopal Debnath ni bike o ungkulok twi phaiwi thuthaiwi rikha. Logi logi no bike ni simi tolao kwlaiwi thangkhe aphuru no malkhung ni saka bini bokhorok saka twi khe laiwi thangkha. Patimung thaio no langma chokha Gopal Debnath ni. Amchaini lukurok Belonia thana tei hor bwtharnai tang bedek songno koktwma rwkha. Koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokphaikha hor bwtharnai tang bedekni samung khlainai rokbo. Borok phaiwi mang kwthwino khosawi Belonia bwkhaste sakham nogo twlangwi thangkha. Aboni ulo koktwma manwi phaiwi sokphaikha Belonia thanani police rok. Kaisa dorbar yago nawi patimungno twiwi cherwi naikolwi tongkha tabuk police. Aboni logio police malkhungno seize khlaiwi malkhung chaloknaino romwi Belonia thanao twlangwi thangkha. ওই তো আমরা একটা 7টা 35-এ আনুমানিক একটা কল পাইছি। কইছে চিত্তামারা পুরান বাজারে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। সঙ্গে সঙ্গে আমরা গেলাম, যাইয়া দেখি যে একটা বাইক আর একটা গাড়ি সংঘর্ষ হয়েছে, মানে একজন ঘটনাস্থলেই মানে ইয়ে হয়ে গেছে আর কি। মাথা খুলি পুরো বাইরে হয়ে গেছে। আচ্ছা। তা আমরা সঙ্গে সঙ্গে বিলোনিয়া হসপিটালে নিয়ে এসে শিফট করে দিছি আর কি। নাম কি জানা গেছে? নামটা গেছে, এমনি জানা গেছে যে গোপাল দেবনাথ। হ্যাঁ, বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি চিত্তামারাই। আর বাইকের নাম্বারটা হচ্ছে TR08 G 4913। আর ট্রাকের নাম্বার হচ্ছে TR01 AC 1750। সেই গোপাল দেবনাথ, তিনি কি বাইক চালক আছিল? হ্যাঁ, বাইক চালক। গাড়ি, বাইক দুটোটা স্পটে আছে এখন? স্পটে আছে এখন। এটা কি মালটা কি ইয়ে আছিল গাড়িটা? মালটা তো এমনি দেখা গেছে না, পিছন দিয়ে তো একটা ভর্তি দেখা যাইতে আছে, কিন্তু আমরা এত ইয়ে করছি না। এখন বিলোনিয়া হাসপাতালে আনছেন? হ্যাঁ, আমরা বিলোনিয়া হসপিটালে শিফট করে দিই। গোপাল দেবনাথ জাগাতে স্পট? জাগাতে স্পট। সম্ভবত। Bureau Report, Kok Khorang.